しました。最大震度、津波の情報は入ってきておりません。詳しい情報が入るまで海岸には近づかないでください。八戸市、ぐらっと揺れましたといった報告。Це Максим, вчитель математики. Щойно він зрозумів, що математику любить значно більше. そろそろお夕食の